Die Grottebacher, Ferschters Fritzl vun Hanns Glückstein. Die Ferschtern macht e Schnappvisitche un gondelt heemwärts ziemlich spät. Sie eilt sich wege ihre Kinner. Die machen Usinn als, wo's geht. Vorm Abschlussdrauß schun heert se's tobe. Sie reißt die Schlofstub dapper uf. Do steht de Eltscht mit Hut un Mantel un s Mariele mit Pelz un Muff. Ja, was is dann los? schennt glei die Mamme. Ehr Backe gliehe rot un heeß. Ei, secht de Bu mit gnitzem Lache, mer spielen ewe Hochzichrees. Wo is de Klenscht? frocht bang die Mamme. Do hot sich's unnerm Bett gemeldt. Ich spiel jo s Kind, ruft's kleene Fritzl. Ich kumm dann nochher uf die Welt.